Hello, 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 minis. Bom dia, boa tarde ou boa noite pa tudu parti do mundu, onde ki tudu pessoas sta obi-m. N ta pidi pa tudu algen pa pa share kel vídeo li e pa tudu algen toma muita kuidadu muita mesmamente kudadu ku pesoas ki nu ta konxe na mídia, ku pesoas ki mais ou menos nu ta enfrenta, nu ka sabe ki prubléma ki el e ta karega na se kósta, nu ka sabe ki mais ou menos e prubléma ki ten mentalmenti. Vamos direto à história. N konxe un minina ki N tenta djuda. E manda-m un mensajen na Face já ten uns 3 anu. E fla-m ma N sta bon forsa pamodi N ta trena, tudu algen sabe modi ki N ta trena, nha fíziku. Bon, e N ka liga kel mensajen. Dipôs otu dia manda-m más un oi, ki N ten tudu kes kes kuzas ki el manda-m i tal i ke. Bon, N oia se fotu, N oia kuzas di sel, kel i kel otu. Tipu, na na altura N staba solteru, N ka staba ku ningen, N staba solteru. Bon, N reply, N fla oi, dispôs nu fala. I kua nu fala, el fla, oh, bo é bunitu, tal i ke, mi é bu fan. Ten un fíziku bunitu, tal, tal, kuza nu papia, el fla-m el sta solteru, N fla, ya, mi tanbe N sta solteru. Altura, kuza nu papia fixi, mi ku el, si, kanpion, nu ten un simana ta papia trankuilu, asi, sima algen ki dja rilason, amizadi dja dja kumesaba asi, sen pur sentu. Dispôs, El rabida fla-m si, Yo, N sa ta xinti ma nha piriúdu sa ta falta-m. N fla, Piriúdu sa falta-u ku kel kuze ki ten aver ku mi? El fla, Nau, N ka sabe pamodi. N envolveba ku mos la, mos ta parse kre ki é kazadu ô kuze. Ten se mudjer i na altura e konta-m grandi mintira. E fla-m ma mi ka sabe si e ta tra o kuzê ki é pa un disidi ku montis kuza txeu ma e ta parse ma e sta grávida. Bon, e pô-m kóntra paredi. Mi kómu mi é katóliku, N ka ta kridita na abortu. N fla-l si. Na, di li dja bo ki ta disidi. N fla, pa mi dja pode ntra mininu pamó mi dja ko faze. El fla, na, sta un simana inda, N ka ta atxa mi é un kuza si ki N debe fika ku el, nu ten fika djuntu, N ta atxa ma nu debe ten di nos, kel-li kel otu. Bu sabe, mi N ten pasaporti merkanu, gosi li si sin li, bu pode rijista mininu n kalker parti di mundu, sta fixi. Kel mininu pode djuda-l, el ten se pasaporti, el ben Merka, el fai se vida, kanpion. N fla, na, komu dja nu papia, mi N sta solteru, sima N fla-u, ko tra mininu, N fla, ko tra, fika ku mininu, N ta djuda-u, kanpion. Ami N ka sa ta, N ka sabia. Na undi ki N sa ta poba pé i mi N ka sabia ti undi ki mi N pode baba ku kel kuza li. Kel bon korason, kel algen dretu, kel algen ki tenta djuda un pesoa, N ben kai na un grandi armadilha, N ben kai na un grandi trap, N ben kai na un grandi kuzas ki mi N ka pensaba ma N ta kaiba. É pur isu ki N ta fla, algen antis di nu konxe, nu ten ki ta sabe ken ki el é primeru pa nu envolve ku el. Bon, N staba na brota na altura i N fla, komu N sta solteru, N fla, na, xa N ba Miami, se pasaporti na kanpu, ta vive na undi ku kre, trankuilu, pa ki parti di Merka ku kre bu ta vive. So, N da spirienti, N ba Miami, N ba Miami, N ten un primu di meu la. I N ranja trabadju na un ristoranti, tal ke, fika ta trabadja la trankuilu. Minina nu fika na kel kontaktu ku kunpanheru, pasa un mes, pasa dus mes, fla, yo, bariga sa ta kria, tal ke. N fika ta suporta-l si di Merka, si sima un algen ki é propriamenti kanpion pa N suporta-l, pa N djuda-l, bu sa ntende? Di la, e fika ta fla-m, yo, bu ten ki ta ben pamodi si mi N ten fidju, mi so li, N ka ten ningen pa djuda-m, ali N ka ten ningen, kel kel otu, tal i ke. Fika ta konmove-m korason, konmove-m, kume-m korason, kume-m korason, kume-m korason. N panha nha pasaji. N ba atxa-l la Inglaterra, N ba atxa-l, brrr, N fika ku el la fixe, kanpion, suporta-l, ba tudu apontamentu ku el di dotor, ma ajuda, asi, tenta ser un algen ki djuda algen 100%. Mininu ben nase, N rejista-l mininu sin, sima N fla, sima N promete. N rejista-l mininu, so ki mininu el ten un prubléma gravi, ben konta-m ma ma na Kau Verdi ma tive un ses rapaz ki pô-l dentu iasi, ba forsa-l na un kau sima tudu kes ses rapaz uza-l. Nton el fika ku kel trauma na kabésa gravi ki mi N ka sabia. El fla ma rapaz uza-l, ma te rapaz i uma un promete mata-l, ma kes otu rapaz, kel 5 djunta na kel un, ma dagi na el. Kel é stória ki el konta-m. Dispôs N fla, Fogus man, N fla tudu kel-la bu pasa, ma ami e foi un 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 tudu na vida pa mi, un izénplu ki mi N ta fla-u, mi N ka ta julga pesoa, pesoa pa kel ki pasa, mundu nu ta pasa pa bareras difísil. Dispôs N fla si, Fogus man, N fla, i bu ka txoma pulísia? El fla, no, mi N ba pulísia, ma pulísia ka rezolve, ma mi rapás pô-l i saku na rostu, ma ba ku el pa matu, ma faze-l kel ki es kre ku el la pa rubera, N ka sai pa undi la, na iasi, ma tudu uza-l, ma dispôs mi es ben larga-l, ma un fla si, no, nu mata-l pamodi e konxe-nu, ma ma kes sinkus rapás fla si, no, nu ka ta mata-l nada, modi ki nu ta mata-l? Bo el é ka odja-nu, no, e tene rostu tapadu. Nton, ma rapás ben ben larga-l. N ka sai pa undi la, pa Son Flipi ô N ka sai pa undi la, larga-l pa ben anda pa praia pa pa si kaza, pa undi ki el ta mora, N ka sabe. Bon, kel kuza la komu el ben, N fika djuntu ku el fixi, ma so ki el panha un paranoia na kabesa. El panha un paranoia na kabesa. Nton, na un na un parti ki txoma Great Yarmouth, la na Inglatéra, Ten munti purtugezis la, ten munti kriolus la, ten munti guinensis la. Nton, el ta trabadja na un fábrika, na un kau di galinha ki ten la. Nton, N krê se prubléma ku un minina la, pamodi es é un rasa la, N ka sai si es é si medu, un rasa, es é txeu na kel kau, es é un rasa ki ten na kel kau. Nton, minis di la, nton, tipu ki entra n konflitu ku el pamodi minininha más pikinoti ki el. E dagi na minina na fábrika, e da soku la, kuze ki uza la. Nton, família di minina tudu djunta sai kóntra el. I mi kantu, dja tinha txeu prubléma. Kantu N txiga Inglatéra dja N sa ta lenbra un dia, nu sa ta andaba na rua, na kel kau ki txoma Great Yarmouth. Nton sta kes grupu di minês xintadu. Sa grupu di minês xintadu la, minês é so fixi, algen, es é algen dretu, ka ten nada a ver un kuza, bu sta djuntu ku un algen, pa un algen ben pô-u dentu di un, dentu di un prubléma ki bu, bu ka ta sabe mo ku ta fuji, mo ku ta. Nton nu sa ta anda, el sta grávida na altura. El sta grávida na altura, nu sa ta anda na rua, nton mininu staba na mesa ta xinti pamodi kel kau é un kau turismu. El staba tudu ta ta kume, ta bebe, ta kuza. Di la mas un bokadinhu, ten un minina te na altura ki txoma Sintia, nu fika amigu ku Branku ki ki na altura foi se maridu, staba pretu, nha boi tanbe staba la. Ki nu fika tudu amigu, tudu minis nu fika amigu. Mo mi algen bu ka ta stragan ku pesoas i mi bu ka ta ben pon kontra pesoas. E di la txi e kes diabus la propriamenti ki ten konfuzon ku mi na fabrika. Ah, N gosti i nha maridu sta li i N ta kre poi un di nhos pa nhos manda boka. Ami N para. Nha mundu para la sin la. Dentu mi fla sin, nha bu mininu li dodu kabesa ka prontu. Mi ben pon na konfuzon ku kes gentis li, ki gentis nen ka sabi kenha, nunka N odja, N ka sabi, N ka ten paraderu, N ka sabi kenha. Dispos di la me, un broda labanta, labanta txiga ben pa mi, ami dja N fika un bokadinhu si, sen jetu, N ka sai mo ki N ta fazi. El sta la, el sta ta provoka kel kel otu. Mos txiga ben na mi, fla-m si, Amarildo, mi é bu fan, mo. Abo kuzê ku sa ta faze kel minina li? Minina li é ka prontu di kabesa, mos. Fla, bo artista famozu, bo bazofu, bunitu. xarmozu, bu ta fika djuntu ku un algen ki ta anda ta djobe prubléma ku algen for no reason. Dispôs N fla nha brother, txeu-m pamodi el sta grávida, el sin li, dja N fika N ka sai mau ki N ta mete nes asuntus li. Dispôs nu ta kontra, nu ta fala más dretu, nu ta kuza pamodi kuza li é modi ki Dispôs i kel minina é mudjer di un gaju, nha grandi amigu ki txoma Lavinhu, nha brother di meu, spetaklu, algen kanpion. Tudu se família propi nu da 100 pur sentu kanpion. Nton minina nton ael di la dja N odja ma el un algen prublemátika dimás. Nton antis di mi N txiga Inglatéra dja tive prubléma ku un prima irma di sel ki txoma Lizinha, minina 100 pur sentu di algen. Si algen ó ki bu ta ten prublémas, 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 prublémas ku pesoas, bu ta tenta sabe, pamodi mi N ka konxe-l pa nun ladu ninhun, nu pâpia tudu kel i kel otu, tras di kanbra é un kuza, má frenti au bo é un monstru. Se prima irma, minina ben di Purtugal ku mininu na mô, e injúria kel mininu dentu di Inglatéra, injúria, injúria minina, injúria, injúria, injúria minina e poi mininu na rua ku se fidju na mô. Dispôs algen kumesa ta ranha-m ta fla, Yo, bu ten ki ta toma kudadu ku minina la pamodi el é prublemátiku, el é dimás, el tudu algen li ten prubléma ku el. So ba ta bai se putu, se fidju, se fidju matxu nu da fixi, se filha tudu nu da grandi amigus tudu fixi. Eh, abo antis di ba Inglaterra Ka tinha un simana, N fika ta txoma-l, ka ta panha tilifoni. Ma el sta prezu, grávida. Pamodi el da rapazinhu ku penti na rostu, ti fika marka na rostu. Nton es tive kel prosesu la na pulísia di Inglatéra pa es investi sobri investigason. Pamodi Inglatéra ku Mérka es ten omésmu lei, sen ten. O mesma lei ki mi dja-m gosi li, dja-m pô-l ku asistenti sosial ki minina txoma Lauren. Antis di N sai di Inglatéra, N pâpia ku kel minina ki txoma Lauren. Lauren fla ma kazu di sel inda sta abertu, ma kazu ka ta fitxa nunka. So, Rapazinhu ben sai di kaza. Rapazinhu ben ten kontaktu ku mi. N ta lenbra na na u ki e ben ten prubléma ku mi pamodi e ka kria pa N infrentá ningen, e ka kria. Psikopata anormal. Kel-la N ka sabe mo ki N ta splika. É un algen ki bu ta sta ku el dentu kaza gósi li é kes algen ki ta dilira. Si eu odja un kalker kuza, si eu odja gatu gosi li, si e fla ma e ka txora, e ka txora, si N fla ma e gatu, e ta matan. Ki N tene provas, N ta mostra li si na video ki ameasa, ki ameasan morti. Dispos e N fika ka ta sabe kuzê ki N ta faze, N tipu N frusta ku el pamodi di dentu kaza e e amigus si txoma-m pa panha-m ô pa sai ku mi é géra. I si N tenta ba jináziu pa N trena pa N kuza pamodi mi N ta trena, N ta mi N gosta di nha trenu, N gosta di ba nha trenu, N gosta i N ten ki ta trena na jináziu 40 minutu, tipu ki N ta lenbra e fika ta rapikan tilifoni, ami N ta karega nha pezu manenti. N fla, ami N ka ten susegu, ami na Mérka N ten nha vida trankuilu, N ten nha trabadju, N ten kel-li, N ten kel otu, N ta vive nha vida fixi pa un mi dja mi N kai dentu di dentu di infernu. Ten kadia. Ten algen ta tenta manda na bo, ten algen ta tenta amiasau, ten infernu, kel di sel é infernu. Ma e kel mininu la na kel zona ki txoma Great Yarmouth, ningen ka ta da ku el pamodi el ta briga ku tudu algen. Dispos, un mudjer grandi ki N ka ta fla se nomi, fla-m si, Mos, Abo dentu merka bo fixi bo bunitu bazofu abo pode ben kai na pe di un algen ki ten prubulema mas ki Rúsia e ten prubulema ku tudu algen nton kes algen nton o ki nu sai na rua mi ku el nu ta sai pa nu anda kes algen ta ben ta kunprimentan ka ta kunprimental mo ami ki ta paga. Ah, pamodi ki kes algen la ta ben ta fala ku mi, ka ta papia ku el? N fla, é bu prubléma ku ten. Ami N ka pode ben gósi li sisin li, si pesoas ka ta papia ku bo li, pa N ben, pa N ben fika no mésmu patamar ku bo, pa N ben, pa N ben sigi bu kaminhu. Nos é parseru sin, má ami N ka indimigu di ningen li. Bu ntende kuzê N sta fala ku bo? Bu ten ki ta ntende kel-la. Ah, ma si kontra ku kes pesoa ki ben papia ku mi, ma si papia ku mi, mi ta kóre. N fla, no, kel-li bu ka ta fase, mo, bu sa ta ben konpromete-m. Forti N pasa mal. Nton, ba ta bai, ba ta bai. I dentu kaza, mo N pasa mal me. Pasa mal a sériu, ta tenta djuda algen, algen ta faze-u vida infernu. Minina fika ta panha tilifoni, ta fika ta fla-m si, Bu konxe kel-li? Bu konxe kel-li? Bu konxe kel-li? Bu konxe kel-li? Konxe kel-li modi? N ka sa ta ntendeu. Konxe kenha? Bo sa ta Kual é? Bo bu sta bu sta dretu? Será ki eu toma bu remedi? Something like that. Dipôs el sai ku un stória, ma el tudu dia ki manxe ta sai ku stória. Pode ser el stória. E ben fla-m si N konxe un minina no ma minina parse-m ma ma ta konkista-m o kuzê la, ma minina kre ten crush na mi ma ma gosta di mi un kuza kalker otu, ma géra finkadu dentu kaza, mi ta tenta fuji. Yo, dexa-m ba dibaxu N ba panha un kebab la pa N tenta kume na Europa kel kuzas lenpu ki es ta fla kebab, es ta bende ku kuzas tumati. Dexa N ta tenta rispista pa N sai dentu kaza, minina nha tras moda dodu. Dispôs, N ba jináziu, N kontra ku kel minina na jináziu. N bai na minina ku ruspetu. N fla minina si, Bu konxe-m? Minina fla si, No, mi N sabe ma bo ta kanta ma bo é Amarildu. Ma N ka ten intimidadi ninhun, N ka konxe-u, N ka sabe. Dipôs N rabida N fla minina si, Bu konxe Pretu? Minina fla si, No, mi é irma di Pretu. Ma na ginásio, ah. Pos la me pa ka puxa konbersu, pa N ka da minina perseber, nton N ka trena, N ben kasa. N ben kasa, rabina N fla si, Yo, Mónika, abo minina ku fla ma ta konkista-m o ta da riba mi, minina oji N bai N papia ku el, N ta spera ki nu kontra na rua ku minina, pa N pode papia ku minina djuntu ku bo pamodi bo kes stórias ku sta ta inventa li bo é un psikopata na N kunfia na bo bo é nha maridu pamodi el é manipulador el ta manipula el ta manipula é un manipulador un algen psikopata 100 pur sentu ku kel prubléma ki kel rapaz meste ku el na Kabu Verdi e, e, e tipo e fika ku el na menti é tristi E non, ta tenta tipo dispista di, di konbersu, di, di kuzas ki el papia, ta tenta tipo pon nome, e ka fla nada, ma, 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 ma so me, me, me perguntan si N ka konxe minina, ma ki é un kuza inkrivel. N fla, yo, bo é un psikopata sériu. N fla, mi mes sta ku psikopata dentu kaza, N ka da konta. No, kel ora, na, mi N tenta kunfia na bo, ma minina N kre parse ma kre ten N va dexa konta mintira, bo é mintroza, bu ta konta mintira, bu ta bu ta kridita na bu ómi mintira, yo. Di la mé, i tudu kuza fika fixi, mininu kredu, mi N ka intendi no, mi kel-la N ka konprendi. Dispos mon fronta, fronta, ta fladu é ka soriadu ku lumi, é ka soriadu ku lumi no. Nton, nu sai na rua, un dia nu sa ta anda, ben un nha boi ki txoma Lavinhu, e ben txiga kunprimentan, fla Amarildo modi, fixi, trankuilu, kanpion, fixi mo ku sta, sta trankuilu. Ta kontra un mexikanu ma logu, kel ora mos da kosta ka fala ku el, ah, fla minina nha mataba mi dja. Ta amiasa mi tra-m ku faka mi ta mata-m Xa-m poi nhos vídiu nhos obi Kanta mi N poi vídiu ki sa ta gridi-m Tipu tenta da-m pa N tipu pa N faze un kalker riason asi N ta ba kade Nhos obi nhos obi. Ta pensa na faze asnera, ta fla klaru. Bu sa ta pensa na mata-m. Nhos obi, Mi sa ta pensa na faze asnera. N pergunta-l, Bu sa ta pensa na mata-m? Ami dja N fika ku medu. N fika ku medu, N fika ka ta durmi djuntu ku el. Korason fika ta bate-m. Pora, N sta dentu Inglatéra ku ki N ka konxe ningen, ku ki N ka sabe. I minina talvês ta panha faka na mô, ta kuza, ta da-m. I N fika ta durmi na sufá ku medu. Alvês N fika ta durmi na jináziu, pamodi kel jináziu é 24 óra. La N ta toma nha banhu, N ta kuza. N fika ku txeu medu di es minina li. Txeu, txeu, txeu medu mésmu. Abo, N da spidienti, pora, un kuza tristi dimás. Un kuza, N bai, mininu ka nha fidju, N bai rejista-u mininu, N tenta djuda-u, N faze u másimu pusível. N ser un algen pa bo, spetaklu. Kel ki gentis fazeu djunta na bo fazeu sexo mas di 5 fazeu keli fazeu kelotu abo po ben po ben fazen kela pora man ami dja nka spera na bo ami nta flau nta spera na tudu kuza e por isu ki nta nta pidi nta pela e nta fla pessoas mesmo menti nhos toma txeu kudadu ku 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 algen ki nhos ta konxe na internet, nhos toma txeu kudadu mesmu menti, pamodi por trás di kambra é un, frenti konportamentu é otu. Nhos odja minina ta da-m soku kantu bes dentu kaza, N ta ben poi kel vídiu li tanbe na face, nhos odja, pamodi é ka difende nha kabesa nau, pamodi algen alves, pamodi el fla. El fika ta amiasa-m. Ma so N larga-l mi ta pô-m na redi sosial, mi ta vidi, mi ta fai vídiu mi ta i poi na redi sosial. Ma mi N gravaba el sikundidu, el ka sta da kónta. Pamodi kel se arma li ki el faze, N sabe ma ta ben sirbi pa el. Nhos oia li. Nhos oia, el ta da-m soku. El da-m kantu soku? Ami N ta ri suri. N ba pulísia, mostra pulísia, pulísia fla, The only way, pack your stuff and get out of there. Nhos oia. Kuzê ki N bai yo? Kuzê ki Oi, dja da soku, dja da soku. Si N sa paga xamada. Si N sa txoma, si N sa fala ku algen, bu ka ta obi? Ko paga xamada no, ki N ben ko paga no. Odja, mas un soku, mas un soku. Mas un soku. Telefone em prova. Bu sta ku algen na xamada ta ta kuza. Bu sta ku algen na xamada? Dan telefone em prova. N sta gravando manenti. E, e kel ki N pasa, N pasa, N pasa e. Dan telefone em prova. N pasa, ta persegin, ta persegin. Perseguison. Ele ta fla de harassment. Dan telefone em prova. Eu, mi sta dentro nha casa. Oi, mi sta dentro se casa. Oi. Kel lateral direito ko pe maltrata algen. Mónica, N konxe nhas direitu, Mónica. I know my rights. Nhos oi. Oi, N sai di, di assassino la, N sai di se djuntu. E ta labanta e ta ben nha tras. Nhos oi. Otxa. N sai di se djuntu la, e ben nha tras. Oi. You been stalking me whatever way that I go. You been Whatever harassing way me. I go, you been stalking me, you been harassing me for no reason. You know what I mean? You been accusing me. I'm talking with people in the phone. You said the only thing that I know is jail. You been threatening me with the jail. You Ta, been ta abusing me ameaçam ku mentally, kadia, and you don't ta leave abusa na me mi a a sério. peace. You told me to come into America. You said you wanna come You told me to to come into stay with your America. baby. I don't want you Listen. with me because you Oi, marry, oi. you Listen. already married with another woman. You Listen. have too much harassment You- in America. You just run. Oi. You say you wanna Listen. come to stay with your baby. Oi. You, you lie. Listen, listen. N ta tenta bai, N ta tenta sai di se djuntu. E ta da-m mas un soku mas un I'm bes. in my house. You don't pay anything on here. You don't support nothing. Oi, oi. Me supporting you for everything. Odja, odja, odja. Nhos It's called odja. harassment. Harassment na inglês é, é algen ta, ta Why you perseguiu. laughing? I'm trying to be away from you. What's I'm funny? trying Oi, to be N sa ta away fla, N from sa ta you. tenta You're se, harassing me. sta lonji del pamodi na Inglaterra. Stalking me. You speak with another Odja, woman. na Inglaterra, pamodi N tinha ki ta fazeba, N tinha ki ta fazeba, N tinha ki ta fazeba, N tinha ki ta fazeba vídeo na inglês pa N pode mostra polícia, sima mostra polícia la na Inglaterra, pamodi, sin, pamodi el El é psikopata ma psikopata tudu é spertu ma si N ka faze kel video na ingles sima es ta da-m soku ma mostra polisia e pode inventaba N baba kadia ma N foi mas spertu. N faze video, kaba ku, N ta fla un kuza, nen inglês e ka sai papia, e ta papia tudu trapadjadu, tudu, you not wife, you not, ultra not wife, e ta papia tudu trankadu, tudu barajadu, tudu kel kel otu. Agora N tene txeu videos pa mesmu prova, sima N sta ku asistenti sosial na, N sta ku kontaktu ku asistenti sosial di Inglaterra. Kazu i mudjer kel Love li fla e ta mora na Great Yarmouth e fla ma kazu di sel ma sta abertu agora se ta sigil tudu dia pa es odja kuze ke el ta faze dia dia pa es pode kagal merda mas inda ma un kuza nta flau Bu ten ki ta para di injúria pesoas. Pamodi é txeu pesoas ki dja ser bu vítima. Tudu algen na Great Yarmouth, ki é kel kau na Inglatéra, sabe ken ki minina la. Má tudu pesoas, tudu sabe, é prublemátika, el ta ranja prubléma ku tudu algen. Má tudu pesoas, N fla nhos ma mi minina li, N ka ten medu. Nunka N xinti medu di algen. Má un algen ki ta amiasa mata-bu, kel-la N xinti medu. N fika ta durmi-u na jináziu. Algen ki ta amiasa, algen ki ta, algen ki ta amiasa algen, ki ta amiasa algen ma el ta mata algen, el ta faze sin. É sima algen ki ta fla ma el ta mata kabésa, ta bai ti ki el ta mata kabésa. Odja kantu vítimas Dentu Kau Verdi ki nu ten i pa mundu fora. Oi, ten un rapazinhu na txada. La na txada, minina da-l ku faka. É amigu di nha granda primu di meu, txoma Cleita. Da-l ku faka na ses kuza, da móre. Rapazinhu sangra ti móre. Só ódiu. Kantu mudjeris ki ta ser vítima di mórti, kantu kazal ki ta mata kazal, ki ka mi, ami no, ami na mi, ami bu ka ta matan, mi ka meste sabe, ami N interau bibu. Mininu, oh, nhos obi, nhos obi. N sa ta pensa na faze asnera, N ta fla klaru. Nhos obi. N sa ta pensa na mata-m. Kel é kel ki N pasa. I N ka ta para di djuda pesoas, no, pamodi N ka ta kridita mesmamenti ma bo é un asasina friu. Abo si un algen ka kre sta djuntu ku bo, djobe otu algen, djobe otu omi, bu bu fai bu vida, bu bu poxa, mundu ka kaba inda. Bu sa ntende? Mundu ka kaba, mundu ka kaba. Nhos obi? Bu sa ta pensa na mata-m? Nhos sa ta obi? Abo un pesoa, si mi N ka kre sta djuntu ku bo, Bu djobe otu omi, bu omi ten txeu riba mundu. Ora, mi N ka di oru, N ka diamanti, i mi N ka ta más ki tudu omi. Bo djobe otu omi, bu a djobe, faze bu vida, bo mi N ka obrigadu sta djuntu ku bo. Po fla si N ka kre sta djuntu ku bo, mi N sta ta gravaba el, el ka sta ta obiba. Si mi N ka kre sta djuntu ku bo, po ameasa-m morti. I kel-li ki ta kontise ku txeu kazals. Óras ki un ka krê, ka krê sta djuntu ku bo, bu ten ki ta seita. Bu ten ki ta seita for good. Ami si dja N fla-u ma N ka krê sta djuntu ku bo, ma N krê sta djuntu ku otu pesoa, ô ma N krê sta djuntu ku otu algen, Abo ka ten ki ta ben po ben miasan morti. Klaru, un gaju bazofu, un gaju bunitu, un gaju sima mi, N ta kanta, N ten txeu fama, N ten txeu fan. Undi ki N bai, N ta kuza. N larga xou na Inglatéra pamodi minina la é pisikopata, mo. Mi N ka sai, N ka sai ti undi ki N pode ba kanta riba palku, N ka sai kuza ki el pode fazeba ku fans di meu, pamodi ami N ta kanta gosi li sisin li. Pode ben minis ku flor, ou pode ben minis ben ben kunprimentan, ou pode, N ka sai kuzê ki el é kapaz, N ka sai si pode briga ku algen, N ka sai si pode da algen pankada, algen é pur isu ki N ta fla, N ta pidi pa tudu omi ku mudjer, antis nu konxe pesoas dretu, nu tenta sabe ken ki el é, pamodi bu ka sai na undi ki bu ta mete bu kabesa. Fotus di meu, si ma N tene nha bon fiziku li, é pa N ka poi na facebook pa ningen ka da kumentariu. Ma e ta txoba minis, e ta txoma, e ta koba. So minis fla, oh, bu sta sexy, ou bu sta gatu, ou. Ou bu ten bon korpu, bu ten bon fiziku, minina ta entra n paranoia, ke di sel é paranoia. Ta txoma e ta koba tudu algen. Mi go é artista, mi n ka kulpadu. Minis, ami n ta kanta, kila é nha vida, kila é don ki Deus dan. Minina pisikopata, ma pisikopata sériu. Ami dja bastan gana. Ami n ta fla gosi li un kuza klaru, n kre sta na nha kantu, n kre sta fixi. Mi kuzas di mudjer dja nha laba mo. Nha mudjer kazadu ki N ta fika ku el trankuilu, ruspeta-l o másimu pusível, kanpion, ser un grandi maridu pa el, da-l un grandi karinhu, tenta sta djuntu ku el, kanpion. Ami N ta fla nhos un kuza klaru, ami gósi li, minina la ta ben ku 2 milhon di dóla, ta poi riba méza, ta fla si, No, na fika djuntu, N kre pa. Kela N ka kre di bo, si é so pa kela, Kela ka ta izisti. N kre ser fiel, N kre sta fiel a nha mudjer, N kre sta fiel a un algen ki N ta ama. N tenta sin i konmoven korason, e fla-m pa N ben pamodi ma mininu sta meste di pai, ma mininu sta meste di di sta djuntu ku mi, pamodi ma mininu sta purtubadu, ma mininu kel-li. Kume-m korason a sériu. Ku meu korason N fla si, ok, N ta tenta oja kuzê ki N ta faze, si N ta bai. Má tudu dia minina txoma-m, fala ku mi pa manda-l papel di mininu, pamodi mi ten ki ta. I ben na kel vídiu ki nhos odja, nhos e da-m un soku, tilifoni kai. Mas ami li sisin li é ka nada. El sénpri dja papiaba. N ten un vídiu tanbê ki el fla-m ma so N larga-l, N ten, N ta mostra gósi li, ma so N tenta larga-l, mi ta. Mi, mi, mi ta faze vídeo, mi ta pô na mídia. Só ma N tenta larga-l, ma só N tenta larga-l, mi ta, mi ta. Mi ta, N sa ta gravaba el manenti. Fla ma des viaji li ma só N larga-l. Ma so N larga-l mi ta djobe pon na mídia Ma Nhos obi Mi ta pon na mídia Ma so N larga-l mi ta pon na mídia Ma kel-li ma kel otu Va pesoal nton é si É ti la É so pa N dexa nhos sabia Di u ki si pasa di kel ki N pasa. N ta N ta pidi N ta pidi pa antis di nu konxe pesoas dretu nu tenta sabe ken el é i ta sirbi pa pa mi ki é mesmu un artista ki é konhesidu e ta sirbi tanbe pa tudu nhas fãs e ta sirbi pa tudu pesoas du mundu se nhos sa ta intende pamodi di violensia é txeu i un kuza tristi é ó ki un pesoa bu ta amiasa mata pesoa i dispôs kela mi ta fla N pasa-l N xinti-l na peli N xinti-l na alma N xinti-l na alma N xinti-l mesmamenti na alma Nhos obi Nhos sa ta obi i. Nhos torna obi pa últimu bês ki N sta ta poi. Bu sta ta pensa na mata-m. Nhos obi. E ta fla. Bu sta ta pensa na mata-m. Nhos torna obi. N ta poi txeu pa nhos obi, pa nhos obi se vós, kuzê ki el é papia. Bu sta ta pensa na mata-m. Nhos sta ta obi? Ami N sa ta gravaba el manenti, má mostra pulísia. Bu sa ta pensa na faze asnera, N ta fla klaru. Mi sa ta pensa na Bu sa ta pensa na mata-m. N fla, bu sa ta pensa na mata-m. Sô ki minina la é ka spertu. Bu ben desdi ki bu ben, bu fla, Bo nton kuzê ku N faze? Ué, kuzê ki mi Kuzê ki bu faze? ben faze? É normal. Ora, ki bu ben, bu fla, Bo nton kuzê ku N faze? Kuzê ki bu ben faze? Yeah. N ten na serteza ma kes, ma kes. Bu ben desdi ki bu ben, bu fla, Bo nton. I nton, i kela, i N ta dizeja tudu algen bo tardi, bo noiti, nhos tudu pa nhos sta dretu, un gaju, un sta kanpion, obrigadu Deus. Kel-li foi un foi un lison ka simé foi un lison di vida i N fika ta txoma nhas amigus mésmu pa mundu fóra nhas amigus ki N txoma N fika ta fla ma N sta ser amiasadu déntu kaza algen ta ben na bu róstu ta panha faka un faka grandi. fla ma el ta matau. É un kuza mesmamenti N ka sai na mon ki N ta splika. Ba, kanpion la.